Mi ta enkargá di minister pa habri e OAA e aña aki. Nos a kuminsá ku e proyekto na halverwege na yüni, no? I sèptèmber, no, nos a logra, despues di tantu verhuizing ku tur esei, nos a logra por fin di verhuis na EPB, na e edifisio kaminda ku nos ta aktualmente. I mi por bai un tiki den loke a pasa den e último 2, 3 siman mas importante. Dia 5 di sèptèmber nos a organisá infoavond pa tur e alumnonan ku e último 3 añanan no tabatin chèns di a kaba ku nan estudionan dor ku tin e pandemia, tin kambio den direktie, etc., etc. I esei a hasi ku nos mester kaba ku nan. No? Nos a inventarisá esei i nos a haña mas o ménos un 40 pa 45 alumnonan, ex-alumnonan, i nos ta bezig hinkando un programa den otro pa tur tin chèns di kaba ku nan diploma, etc., etc. Djaluna dia 26 di sèptèmber, djaluna ku a kaba di pasa, nos tin e kuerpo di dosente. Pakiko ta importante pa nos yama nan, informá nan kiko ta e plan nobo di OA. Ma nos tur sa, nos sa OA tambe a kuminsá ku un konsepto nobo. Nos ta usando e-learning. COVID a siña nos tambe di usa hopi computer i esei ta e motibu ku nos tin ku esei. E-learning nos ta hasiendo konhuntamente ku un bedrijf di Hulanda ku yama ROVC. Nan ta biniendo Hulanda dia 10 pa dia 14 pa papia ku bedrijfsleven, maestronan ku tambe un train the trainer, no? I di mes e bedrijfsleven, maestronan, tur hende ku tin di haber ku koeltechniek i elektrotechniek. Nos tambe start ku dos opleiding. Na eerste instantie, de OA, ku nan tin ku un opleiding, nan no mag ta un kurso. No, nos palabra ta berdat, i nos kuminsá ku monteur elektroinstallatie, e crebo ta 25737. Pakiko mi ta usa e palabra crebo? Pasobra ainda, esei e ora un hende kaba ku su, òf un alumno terminá ku e opleiding aki, e su diploma ta rekonosí. Esei ta loke nos ta hasiendo awor aki pa huntu ku ROVC pa nos rekonosé nos diploma. I di dos opleiding tambe ta monteur koud en koeltechniek, un di e mas importante, no? I esei ta su crebo ta 25563, ku tambe ta mesun kos. Nos tambe tin pa intakegesprekken di tur alumnonan nobo ta vindt plaats entre 10 i 4 di òktober. Esei ta pasa ora na anochi, nos ta invitando nan tur un pa un, pasobra e opleiding aki ta bai ta personalisá. Kada un hende tin su mesun trayektoria, un por kaba den 6 luna, i otro por kaba den 8 luna, i otro por kaba den 2 aña. Tin ekstremo nos por di otro. Nos ta purbando, nos meta ta pa zorg pa e alumno kaba ku su opleiding mas lihé posibel pa kontribuí na e merkado laboral. Tambe ROVC tambe pa nos bai purba di akreditá e bedrijven i tambe tur hende ku kaba opleiding ta un carnet i e carnet ta dun'é e poder, no, pa e por traha na bo kas un airco. Nos ke purba den futuro di tin tur hende sertifiká pa traha airco na Aruba. Esei ta un bon advies di minister pa nos hasi i nos ta hasiendo nos best pa nos yega na esei.